Salam seniman. Kembali lagi dengan saya Handy Out Leven. Kembali dengan tema gabungan, kali ini kita akan menggabungkan Doraemon dengan QB. Seperti biasanya, kita awali dengan sketsa dulu ya guys. Setelah selesai sketsa, lanjut kita mulai coloring. Kita mulai dengan mata dan telinganya dulu ya guys. Kita kasih dia mata dan telinganya QB. Dan untuk hidungnya kita kasih miliknya Doraemon ya. Ini hidung apa apel, gede banget. Nah untuk mulutnya kita gabungkan mulutnya Doraemon dengan QB nih guys. Dengan bibir hitam dan gigi-gigi yang tajam, setajam ucapan mantan. Jangan curhat Beng. Suka-suka gue lah. Usilah aja lo. Lanjut, untuk kulitnya kita kasih bulu-bulu QB ya. Namun kali ini nggak orange guys. Kita kasih biru miliknya Doraemon. Tuh kan jadi lebih cool kelihatannya. Bang, bulu-bulu apa yang berwarna biru? Apa ya? Bulu kaki dicat? Salah. Salah ya? Bulu jenggot dicat? Masih salah. Bulu ketiak dicat? Tetap salah. Apa lagi ya? Oh iya, satu lagi nih. Bulu... No! Stop bang, salah semua Beng. Lupa ya amat sih bang, masa gak tahu. Lah, jadi bulu apa dong Neng? Bulu yang berwarna biru adalah warna biru dalam bahasa Inggris yaitu blue. Adau, sakit bego. Itu blue, big. Lanjut, setelah selesai semua badannya, kita buat 9 buntutnya ya guys. Loh, kok jadi kayak buntut tupai ya? Selesai. Next, untuk finishing, kita buat cakra QB. Supaya lebih dramatis gitu guys. By the way, kenapa ya di cakra QB ada gelembung-gelembungnya gitu? Itu cakra apa air cucian ya? Oke, sip, selesai. Terima kasih telah menonton. Like jika suka video ini. Jangan mau guys, dislike aja. Suka-suka kamu lah. Komen juga di bawah. Share juga ke akun sosial media kamu. Dan dukung juga channel ini dengan cara subscribe bagi kamu yang belum subscribe. Dan jangan lupa aktifkan lonceng notifikasinya supaya kamu gak ketinggalan dengan video-video terbaru dari saya. Akhir kata, salam seniman, salam kreatif. Assalamualaikum.